Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 17 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Тухӑҫ савӑнтарать. Гектартан 235 центнер тухать. 3000 ача валли тӳлевсӗр ҫул ҫӳрев. Шкул ачисем Чӑваш Енӗн паллӑ та илемлӗ вырӑнӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑпа туслисем республикӑри 24 муниципалитетра старта тӑчӗҫ. Наци кросӗ 34 пин ытла ҫынна пӗрлештерчӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӗрче йышши культурӑсене Чӑваш Енре 295 пине яхӑн гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Ҫанталӑк ҫумӑра кайрӗ пулин те ҫӗр ӗҫченӗ кашни меллӗ самантпа усӑ курма тӑрӑшать. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен нумайрах. Ҫакӑн ҫинчен Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тунтикунсерен иртекен канашлура пӗлтерчӗ. Вӑтамран тырӑ тухӑҫӗ пӗр гектартан 33 центнер ҫурӑ тухнӑ. Пурӗ 985 пин тонна пухса кӗртнӗ. Пӗлтӗр 578 пин тонна пухса илнӗ. Тухӑҫ пӗр гектартан 19 центнер ҫурӑпа танлашнӑ. Улатӑр, Елчӗк, Канаш районӗсенчи хуҫалӑхсем пысӑк тухӑҫлӑхпа палӑраҫҫӗ. Тӗш тырра пӗлтӗрхипе танлаштарсан йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класлӑ пӗр тонна тулӑшӑн 12 пин те 250 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ҫӗр улмие 17 муниципалитетра кӑларма пуҫланӑ. Хальлӗхе ултӑ пине яхӑн гектартан иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку 12 процента яхӑн ытларах. Ҫӗр улмие 1600 гектар ҫинче кӑларнӑ, 37 пин тонна пӳлмене пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗрре тулли те ултӑ вуннӑмӗш хут нумайрах. Ытти пахча ҫимӗҫе те уй-хиртен тирпейлесе кӗртсе пыраҫҫӗ. Вунӑ муниципалитетра ку енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине палӑртрӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Шупашкарти хӗллехи спорт тата маунтинбайк центрсенче ӑмӑртмалли ҫулсене туса пӗтереҫҫех. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Жуков каларӗ. Канмалли кунсенче вӑл Шупашкарта пулчӗ. Республикӑн экономика аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе ирттернӗ пресс-конференцие хутшӑнчӗ. Чӑваш Енӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн программине пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑранпа икӗ ҫул ҫитрӗ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ те курӑнать. Нумай ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ, 500 инвестици проектне пурнӑҫланӑ. Программа ӗҫленине, экономикӑна аталанма май панине кура республикӑра ӑна малалла тата та анлӑлатма, унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пуҫлӑхсем регионти спорт объекчӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Роликлӑ йӗлтӗрпе ярӑнмалли ҫул тата велосипед трасси тумалли проектсем экспертиза тухнӑ. Вӗсене Раҫҫейри спорт министерствине ҫитернӗ. Роликлӑ йӗлтӗрпе чупмалли трассӑна тума 970 миллион тенкӗ кирлӗ. Вӑл хальхи йышши спорт объекчӗ пулмалла. Унта Европа кубокне ирттерме те май килӗ. Паллах, унта спортсменсем ҫеҫ мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем те хатӗрленме пултарӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗ пӗрремӗш ҫумӗ Александр Жуков юпа уйӑхӗнче ҫитес ҫулхи бюджета пӑхса тухассине, унта вара депутатсем регионта пурнӑҫланакан программӑсене шута илессине палӑртрӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ Чӑваш Енре ӳссе пырать. Пресс-конференцире ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ. Хӑнана Чӑваш Республикин гербне ӳкернӗ хоккей клюшкине тата тӗрленӗ Раҫҫей карттин пӗчӗклетнӗ тӗслӗхне парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Алина Сусметова, Юрий Марков. Республикӑри шкул ачисем Чӑваш Енӗн паллӑ та илемлӗ вырӑнӗсемпе паллашаҫҫӗ. Шкул туризмне аталантармалли проектпа килӗшӳллӗн ачасен пӗрремӗш ушкӑнӗ ҫул ҫӳреве тухнӑ. Авӑн уйӑхӗн 19-мӗш ҫирӗммӗшӗнче вӗсем Канаш районӗнчи Мӑкри ялӗнчи кӗпер патне кайса курӗҫ, Улатӑр хулин илемӗпе киленӗҫ, Шупашкарти трактор историйӗн тата наци музейӗсемпе паллашӗҫ, ытти ҫӗрте пулса курӗҫ. Ачасемшӗн ҫул ҫӳрев тӳлевсӗрех пулӗ. Шкул туризмне аталантармалли программа туризм тата тараватлӑх индустрийӗ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Унта пиллӗкмӗш тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен 3 000 ытла ача хутшӑнать. Вӗсене Чӑваш Республикин социаллӑ порталӗнче заявка хӑварнӑ хыҫҫӑн олимпиадӑсемпе тӗрлӗ конкурссенче ҫӗнтернине, спорт тата патриотизм енӗпе хастар пулнине шута илсе суйласа илнӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланать. Кашни уйӑхрах пирӗн ҫамрӑк репортерсем сире республикӑри ача-пӑча хыпарӗсемпе тата ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан хастарсемпе паллаштарӗҫ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм 2020-мӗш ҫулта ҫӗнӗ вӑй илчӗ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑк журналистсем республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитсе кӑсӑклӑ репортажсем хатӗрлерӗҫ. Ҫӗнӗ тапхӑрта ҫамрӑк калем ӑстисем кашни кӑларӑмрах телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа ирттерекен мероприятисемпе уявсене ҫутатма тӑрӑшӗҫ. Пирӗн ҫамрӑк ӗҫтешсен пултарулӑхӗпе паллашас текенсене пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн сенкер экран ҫывӑхнерех пулма йыхравлатпӑр. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри наци кросӗ чупӑва хутшӑнчӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑпа туслисем республикӑри 24 муниципалитетра старта тӑчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен хисепӗ кӑҫал 34 пинрен те иртрӗ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче вара спортсменсем пуринчен те йышлӑ пухӑнчӗҫ. Кассӑн-кассӑн ҫумӑр ҫуса иртсе каять. Ҫак чупакансене пӗрре те хӑратмасть. Пӗрисем ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑрас тӗллевпе, теприсем хӑйсен рекорд кӑтартӑвне лайӑхлатас шутпа наци кросне хутшӑнаҫҫӗ. Хамӑрӑн юлташсемпе пӗр пӗрремӗш раз кросра чупатпӑр. Кӑмӑл боевой, эпир ҫӗнтерӗпӗр, конечно же. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ Николай Тихонов Атӑл хӗрринче кашни кун чупать. Наци кросне пӗр ҫул та сиктермест. Пурне те сывлӑх сунап. И пирӗн праздник, праздник бега и кросс наци. 52 ҫул шкулта ачасене спортпа туслӑ пулма вӗрентекен Геннадий Быков та ҫулсерен чупӑва килет. Ҫынсем нумайтарах спортпа заниматься тӑвасшӑн вӗсем шкулсене эп халь шкулта ӗҫлеп те школ ачисем, конечно, тӑрӑшсах ҫакӑнта килесшӗн. Школьниксем чупаҫҫӗ, пӗтӗм предприятисенчен килеҫ. Каждый ҫулах ҫынсем нумайлансах пыраҫҫӗ ҫак кросс нацине хутшӑнаканнисем. Питӗ кирлӗ япала вӑл. Наци кросне Шупашкарта ҫеҫ 1770 ҫын хутшӑнчӗ. Чупӑва сумлӑ та паллӑ ентешсем уҫрӗҫ. Министрсем, депутатсем, такам та пур кунта. Вӗсен йышӗнче Олимп вӑййисен чемпионӗ Валентина Егорова та тӑрать. Паян мана старт пама чыс пачӗҫ. Ҫавӑнпа та эп участник та пулап, стартер та пулап паян. Хаваспа тус-юлташсене курмалла, халӑхпа общаться тумалла. Тата чупса ҫынсемпе пӗрле чупма питӗ хавас. Пӗрре тӑваттӑ, улттӑ, саккӑр, 12 ҫухрӑм. Чупӑва хутшӑнакансем миҫе ҫултине кура дистанци суйласа илме пултарчӗҫ. Наци кросӗ республикӑри пур районта та иртрӗ. Тӗп хула хыҫҫӑн Патӑрьел, Комсомольски, Шупашкар, Канаш районӗсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче старта тухакансем пуринчен йышлӑ пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Раҫҫей спорт министерствин кубокӗсемпе медальсене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут шахбокспа Гран-при турнирӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва ятарласа ҫӗршыври шахмат чемпионачӗсен суперфиналӗсем пынӑ вӑхӑтра йӗркеленӗ. Тупӑшӑва тӑватӑ регион спортсменӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем шахбокспа Раҫҫейри чи вӑйлисен шутне кӗреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – чӑваш каччи. Шахмат тата бокс уйрӑм спорт тӗсӗ пулса тӑчӗ. Илемлӗ тупӑшӑва куракан та хапӑлласах йышӑнать. Тӑватӑ минутран кая мар шахмат вылямалла, кайран тепӗр 3 минут рингра вӑй виҫмелле. Харӑсах икӗ спорт тӗсне алла илнисем нумаях мар пулин те, канмалли кунсенче иртнӗ шахбоксра никама та кичем пулмарӗ. Икӗ спортра та ӑсталӑх кӑтартакана тупма ҫӑмӑлах мар. Чӑваш Ен чысне Дима Прокопьев хӳтӗлерӗ. Вӑл ачаран шахматла выляма юратать. Ҫичӗ ҫултан вара ирӗклӗ майпа кӗрешме пуҫланӑ. Саккӑрмӗш класра пӗлӳ пухнӑ чухне бокспа туслашнӑ. Ҫӗршывра шахбокс вӑй илме пуҫласан ку енӗпе ӑмӑртусене хутшӑнма тытӑннӑ. Гран-при илессишӗн Пушкӑртран килнӗ Ильсур Исхаков, Таджикистанран Пайрав Алиназаров, Санкт-Петербургран Олег Шатков, Турцирен Варол Айбек тупӑшрӗҫ. Гран-прие Ильсур Исхаков илчӗ. Бокс, шахмат ӑсталӑхӗпе ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Чӑваш Ен каччи Дмитрий Прокопьев вара кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫей Патшалӑх Думин председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Александр Жуков, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тата ытти сумлӑ хӑнасем чысларӗҫ. Подошел до финала, достойно выступил, имел шанс, я болел за него. Ҫӗршыври шахбокс федерацийӗн президенчӗ Петр Жуков Чӑваш Енре иртнӗ ӑмӑртӑва хакласа ку Раҫҫейри чи лайӑх тупӑшу пулчӗ тесе палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Паллӑ ентешӗмӗре, Раҫҫей Геройне Николай Гаврилов генерал-лейтенанта халалласа Шупашкарта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ ҫӗр спортсмен Валерий Качков ячӗллӗ спорт шкулӗнче тупӑшрӗ. Медаль комплектне илессишӗн хӗрӳ тупӑшу иртрӗ. Кашниех ҫӗнтерме тухрӗ. Чӑваш Ен командин чысне 40 спортсмен хӳтӗленӗ. Раҫҫей Геройӗ, пирӗн мухтавлӑ ентеш Николай Гаврилов генерал-лейтенант Чӑваш Енре кӗрешӳ спорчӗн федерацине ертсе пыма пуҫланӑранпа вӑхӑт нумаях иртмен, ҫапах та вӑл ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнче тесе палӑртрӗҫ ӑмӑртӑва килнӗ сумлӑ хӑнасем. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков, Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров, Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн ертӳҫи Михаил Мамиашвили, Олимп чемпионӗ Давид Мусузбес тата ытти сумлӑ ҫынсем пулчӗҫ. Чӑваш Енре ҫулсерен кӗрешӳ спорчӗн тӗнчипе туслашакансем нумайланса пынине палӑртрӗҫ. Сӑмахран, хальхи вӑхӑт тӗлне 3000 ытла ҫамрӑк ку енӗпе ӑсталӑхне туптать. Николай Гаврилова курӑмлӑ ӗҫсем тунӑшӑн малашне те ҫак федерацине ертсе пыма шанчӗҫ. Кирилл Бахметьев, Егор Егоров, Владислав Шамбеков, Никита Львов, Зугум Магомедов, Кирилл Порфирьев, Арсений Сергеев, Александр Николаев, Илья Авдеев тӗрлӗ виҫере ӑмӑртса ылтӑн медальсем илме тивӗҫрӗҫ. Белуга, Кижуч, Клыкач, Чавыча. Чӑваш Ен тӗп хулинче Камчатка пулӑне сутаҫҫӗ. Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче ҫынсем тавара черет тӑрсах туянаҫҫӗ. Камчаткӑри пулла Чӑваш Енре пурӑнакансем юратаҫҫӗ. Вӑл питӗ тутлӑ, усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян. Паха енӗсене упраса хӑварас тӗллевпе ӑна шӑнтаҫҫӗ. Ҫур утравран ӑна Чӑваш Ене тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Тӑварланӑ ҫимӗҫ те кашнинех илӗртет. Кунти сентресем ҫине пурӗ 35 тӗрлӗ пулӑ вырнаҫтарнӑ. Чавычӑна туянакансем питӗ йышлӑ. Ҫиес килнипе. Питӗ ҫиес килет. Илтеп тахҫанах. Питӗ тутанас килет, ҫиес килет. Икра илтӗм, уна та ҫиес килет. А то хамӑрӑн та лайӑх пуль-ха чӑвашӑн, чӑвашшам тӑваҫ. Вот тути урӑхларах. Кусен тем яраҫ, тем тӑваҫ, тем ӗҫлеҫ. Тутлантараҫ, астараҫ пире. Килетпӗр. Паллах, пулла нимӗн те хушмаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакана Камчатка пулли шӑпах паха тата хутӑшсемсӗр пулнипе кӑмӑла каять те. Галина Тимофеева Камчатка пуллине кашнинчех туянать. Ну, пулӑ час-часах ҫимелле, унта витаминсем нумай, особенно пирӗн, ну, ватах мар ӗнтӗ, ватӑ ҫынсене ытларах кирлӗ. Ҫавнӑ те каять ӗнтӗ. Килӗшсен те картошка пӗҫеретӗп те, картошкӑпа питӗ лайӑх каять. Пулӑсенче мӗнле витаминсем унта омега-3, омега-6, омега-9 ҫав витаминсем. Организма кирлӗ витаминсем. Вӗсем чӗре тытӑмне сыватаҫҫӗ, иммунитета ӳстереҫҫӗ, шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ. Ӑмӑр ҫанталӑкра уйрӑмах витаминлӑ апат ҫимелле. Вӑл Камчатка пуллинче чылай. Пӗрре туяннисем кунта тепре те килеҫҫӗ. Камчатка пуллине Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче авӑн уйӑхӗн 25-мӗшӗччен туянма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.